E gobierno aki ta den un crisis di integridad. Pakico mi ta bisa esey? Pasobra locual cu pasa ultimo einan cu Minister Ursell Arends, den cual el a haye den un situacion unda cu e tawata pa basta ora, a film'e tambe cu e tawata bebiendo alcohol y despues a sali cu un boter di cerbes na man y stuur auto di cu ta wòrdu pagá cu placa di pueblo. Y esaki ta un acto cu ta bay contra di integridad no solamente di pueblo pero tambe si ta pa e como ciudadano, pero tambe e ta bay contra di integridad di un minister, pasobra un minister ta un tin un voorbeeldfunctie. E mester duna ehempel di con cosnan ta bay y cu e cu mester haci posibel cu nos ciudadanonan por mira con un situacion ta bay, ki conducta por tin y nan por comporta nan mes como tal. E ta esun tambe como minister di e Ministerio di Integridad, cual lanta specialmente pa asina duna e ministernan aki un trabou pa haci, pa asina nan e por tin of e por garantisa un bon gobernacion, e por garantisa cu tin reglanan di conducta. Si un persona wòrdu gará cu e ta bou influencia di alcohol door di cuerpo policial, hopi biaha e ta pèrdè su rijbewijs of e ta haya un boet. Sin embargo, e minister aki por djis pidi despensa. Ke men kiko bo ta siña pueblo e ora? Ku ah, mi ta bai den auto bebí, anto e ora si mi haya un encuentro ku un persona ku ta representá hustisia, mi ta bisa, ah no, despensa mi, anto tur kos ta keda bon. Ke men e ta un mal ehèmpel ku ta wòrdu duná akinan i su mesun kolega, señor Geoffrey Wever, minister, a indiká tambe ku ora ku un persona ta manehá bou estado di ku e ta burachi, e esaki no por. I mi ta kere ku e gobièrnu aki ta den un krísis e ora di integridat. E ministro presidente tambe mester tuma su duna honor na su mes i tambe tuma su retiro. Pakiko? Pasobra e ministro presidente aki a permití diferente fechorianan ku a tuma lugá den Aruba Huis, a usa credit card, a kumpra wig, a treat famia, a sali keiru djòdjò ku plaka di pueblo. I kiko e minister a hasi? No, bo tin ku djis paga esaki bèk. Djis paga esaki, no tin niun konsekuensianan mas aleu. Mesun kos a pasa ku e asuntu di e fraude ku henter e asuntu di e vacuna gate ku a keda tapá, el a wòrdu skondí bou tapijt ku un dado momento kampañadornan di e minister Dangui Oduber nan a bende e vakunanan un dado momento i tòg nan a wòrdu, bo ta bisa, kuestioná dor di hustisia. Sin embargo, e minister a sali liber. E minister no a dindi una kuenta na momento ku nos tabata puntr'é den parlamento, ami mes tabata puntr'é den parlamento, e no tabata kontestá, hari, chuercha. I el a sali trankilo. Hopi biaha e gobièrnu aki ta kere ku nos pueblo humilde ta no ta mira esaki òf ta nan ta pensa ku nos ta hende bobo. N'e momento aki nos ta haya hopi reakshon di personanan ku ta hopi indigná ku e asuntu aki pasobra dikon ta tin un midí pa esnan den gobièrnu i dus den e gobièrnu aki i no tin un midí pa esnan humilde. I si bo wak bon un partido manera ku Señor Ursula Arends mi a bisa, nos no ta nan, ke men el a distinguí su mes di e partido mep, awoki e ta hasiendo mesun kos ku e integrantenan di mep, ku un dado momento tambe integrantenan di mep a haña nan mes burachi, dal outo, kore bai, laga señora den outo, anto asina e karga e responsabilidat i nada no a pasa, tur kos ta wòrdu skondí bou tapeit. Ke men aki pueblo tin ku ta para alerto pasobra nos tin un gobièrnu ku no ta íntegro, un gobièrnu ku tin un krísis di integridat i esaki ta lokual ku nos lo keda vigilá i mi ta spera ku miembronan di parlamento tambe ku tin ku sostené e gobièrnu aki tambe kuestioná gobièrnu pasobra un situashon asina aki nos no por permití na pais Aruba.